ni edrych ar hanes cestyll. Feilwyd y cestyll cyntaf yng Nghymru gan bobl o'r enw'r Normaniaid, ddaeth draw o Ffrainc amser pell iawn yn ôl. Roedd y Normaniaid yn edrych. Dwch am y ffordd mae ei dillad yn wahanol i'n dillad ni. Normaniaid eisiau gorchfygu Cymru a chadw'r wlad ar eu cyfer nhw eu hunain. Rhaid meddwl bod y bobl oedd yn byw yng Nghymru eisiau i'r Normaniaid gymryd eu tir a dod yn arglwyddu arnynt. Roedd rhaid i'r Normaniaid adeiladu cestyll yn gyflym iawn i wneud yn siŵr na fyddai'r Cymru yn ymosod arnyn nhw ac yn ennill eu tiroedd yn eu holau. Roedd cestyll yn llawer mwy nag unrhyw adeiladau roedd y Cymru wedi ei gweld o'r blaen, ac mae'n debyg bod nhw'n arswydus iawn. Adoedd y Normaniaid eu cestyll cyntaf o bren oherwydd gallent adeiladu rheini'n gyflym iawn. Roedden nhw'n edrych. Yn edrych fel castell rydych chi wedi ymweld ag o. Wahanol. A chi labelu'r castell. Eisiau ei argraffu. Dŵr giat. Beili. Palisad. Ten. Dungeon. Un oedd yn adeiladu castell ac yn byw mewn castell oedd yr arglwydd. Pwy arall ydych chi'n meddwl oedd yn byw yn y castell? Cliciwch ar y grwpiau uchod i amlygu'r pedwar rydych chi'n meddwl fyddai wedi byw yn y castell. Ond amlygu pedwar ar y tro. Felly, os oes un yn anghywir, cliciwch eto a dewisiwch ateb arall. Bydd y Ddraig yn dweud wrthych pan fyddwch wedi amlygu'r pedwar grŵp cywir. Wrth fynd yn ei flaen, trodd y Normaniaid yn Saeson, at ati i adeiladu cestyll mwy a chryfach o garreg. Dechrau doedd y cestyll ddim yn edrych fel maen nhw nawr. Ddarlun o gastell fel mae'n edrych yn nawr ac fel y byddai wedi edrych amser maith yn ôl. Yr artist wedi defnyddio beth sydd ar ôl o'r castell, tystiolaeth arall a'i dychymyg ei hun i weithio allan sut y byddai wedi edrych pan oedd yn newydd. I benderfynu sut maen nhw'n wahanol. Am le fyddai'r arglwyddi Saesneg eisiau adeiladu eu cestyll? Dywch pam yr oeddent yn ei adeiladu nhw. Dych mai arglwydd ydych chi a'ch bod eisiau adeiladu castell newydd. Am le fyddech chi'n adeiladu eich castell? Dyma enwau rhannau o gastell carreg mwy diweddar. Asesgo a gosod y labelau yn y mannau cywir. Beacon. Saethau. Gorthwr. Pwlis. Pont godi.